aleyküm, arqadaşlar! Meraba, dostlar! Kene de Mamateke efirinde sizlerni qarşılamağa pek memnunmız. Bugün yarım saat içinde men, Arzı, ve dostum Aliye bulunacaqmız. Dostlar, biz kene seyaat mevzumızğa qaytamız ve yarımadamıznıñ meraqlı yerlerine ziyaret etemiz. Amma bundan evel, Aliye, kel seyircilerimizge daimiy sorav rubrikamıznı köstereyik. Ana-babalar bizim ayatımızda eñ yaqın insanlar. Olarnı pek sevemiz ve ürmet etemiz. Nasıl sevgenlerimizni tasvir etip olamaymız. Amma mektep balaçıqları bunı yapmağa tırıştılar ve öz ana-babalarını ne içün sevgenlerini añlattılar. Olar doğğan kününe menim bahşışlarnı nasıl men isteyim, bağışlaylar. Mağa tekaran ders yardım eteler. Men añlamayım, qayda olar yardım eteler. Çünki olar mağa er kün bir şeyler böyle yapalar. Çünki olar mağa aş bereler, yañı işirteler, yañı ırba alalar. Men anamnı, babamnı sevem, çünki olar pek yahşı adamlar. Menim eñ yaqın adam, anam ve babam. Meraqlı adamlar, Men onı pek sevem. O pek yaqın adamlar. Olar maña aş ketireler, meni trenirovkağa ketireler. Yahşı, dülberler, meraqlı ve merametli. Arzı, biz yuqarıda dostlarımızğa seyaatlar dep ayttıq. Ya bugün qaydalarğa baracaqmız, bilesiñmi? Bugünki mevzumız belli insanlarnıñ seyaatlarına bağışlana. Ebet, Qırım iç bir icatkârnı meraqsız qaldırmağan. Mında öz vaqıtında çoq yazıcılar, şairler, ressamlar kelgen. Olarnıñ bazıları Qırımğa onıñ dülberligini ve tabiatını baqmaq içün kele edi, bazıları ise tedaviylenmek içün Qırımnı ziyaret eteler. Añlağanıñız kibi, dostlar, biz bugün Qırımda seyaat etken çetel icatkârları aqqında laf etecekmiz. Biz bu yayınımızğa azırlanğanda Qırımğa pek çoq belli insanlar kelip ketkenini oqudıq. Olarnıñ episi yarımadamızdan ilham alıp, güzelden-güzel eserler yarattılar. Bu yazıcı ve icatkârlar çoqusı eserlerini Qırımğa bağışladılar. Bu eserler bir çoq ecnebiy tillerge tercime etilgen. Qırımtatar tiline ise tek bir qaçı çevirilgen. Arzı, malümatımıznı pekitmek içün, kel seyircilerimizge bu mevzuda bağışlağan bir levha köstereyik. Qırım er vaqıt tüzediñ insanlarnı celp etkendir. Aceba, bizim adamlar yarımadamıznı nasıl körgen ekenler? Keliñiz bunı bileyik! Qırımnen ilhamlanğan insanlarnıñ sırasını bizler ulu şair ve yazıcı Aleksandr Puşkinniñ adınen açmağa isteymiz. Puşkin Qırımda pek az bulundı, amma buña baqmadan onıñ eserleri yarımadamıznıñ acayipliginen tolu oldı. Qırım özüniñ parlaq izini Üç tata-qardaş, Vişne bağçası serlevalı eserler müellifiniñ taqdirinde de qaldırdı. Biz bu yerde Çehov aqqında aytamız. Birinci keresi o Qırımğa 1888 senesi kelgen eken ve yarımadamıznıñ şeerlerini pek begengen. Qırımğa kelgen sayın oña daa çoq sevda olğan, yarımadamıznıñ sırlarını açqan. Çehovğa Qara deñizimiz pek balaban teessurat qaldırğan ve Köktaşqa oşay dep qıyaslağan. Bu yazıcı yarımadamıznıñ yalı boyunı sevgen. Ziyaretçi olıp kelgende o Gurzufta yerleşe eken, amma yaşamağa Yalta şeerini seçken. Yaltada atta ev qurğan. Bu ev alâ daa tura ve bugünki künde Çehovnıñ müzeyi kibi çalışa. Çehov Qırımda yaşağan vaqıt yazıcılar sırasından pek çoq musafir qabul etken. O insanlar Yaltağa kelip Qırım boyu kezintilerini devam etkenler ve yarımadamıznıñ em şarqına, em ğarbına ziyaret etip, özleriniñ sevgen köşeçiklerini seçkenler. Böyle köşeçikler sırasında Kefe, Koktebel, Eski Qırım, Aqmeçit, Bağçasaray ve Aqyar şeerleri olğan. Aluşta şeeri ise Maksim Gorkiyni tesir etken ve mında yerli çobandan eşitken efsanesini Şain aqqında yır adlı eserinde aks ettirgen. Bazı yazıcılar Qırımğa kelip ketken soñ öz populârlıqnı tapqanlar. Böyle isimler sırasında alimler Kuprin, Bunin kibi yazıcılarnı qoyalar. Qırımnıñ dağı-taşı, deñizi ve ormanları bir çoq istidatını ilhamlandırğan ve belli eserlerini yazmağa meydan açqan. Körgeniñiz kibi, dostlar, Qırım kimseni lâqayt qaldırmağan. Mında er vaqıt raatlanmaq, ilham almaq içün kelgenler. Maşallah, bu levhamızda bir çoq isim eşittik. Ebet, kelgen adam çoq olğan. Amma bu insanlar episi Qırım aqqında yazğanlar, ya da yarımadamıznen ilhamlanıp, başqa güzel eserler yaratqanlar. Belli olğanı kibi, Qırımğa yazıcılardan ğayrı, daa pek çoq sanatçı kelgen. Sanatçılarnıñ arasında, elbette, biz ressamlarnı ayrı qayd eter edik. Amma şair ve yazıcılar da Qırımnıñ dağını, taşını ve deñizini aks eteler. Men bilesem, bu episi ilhamnen bağlı. Bizim yarımadamız ise bu ilhamnı doğurğan yer. Sen bunı doğru ayttıñ, Aliye. Qırım kimseni lâqayt qaldırmay. Belli erbaplar Qırımnıñ qaysı köşesini körmesin, andan ilhamlanalar ve bu ilhamlarnı çoq yıllarğa saqlap qalalar. Sen ne aqqında aytasıñ, Aliye? Men, meselâ, Puşkin aqqında aytam. Bu insan Qırımda tek bir ay olğan. Amma Vatanına qaytıp, acayip yerlerge öz eserlerini bağışlıp yazğan. Doğru aytasıñ, Aliye. Şimdi ise bizim nevbetteki Çeber elçikler rubrikamıznı seyir etemiz. Selâm aleyküm, dostlar! Meraba, balalar! Efirde Çeber elçikler rubrikası. Ve er vaqıttaki kibi bugün de biz sizlernen güzel ve meraqlı şeylernen oğraşacamız. Menim adım Sabina. Menim adım Lilâ ve biz başlaymız. Balalar, bugünki mevzumız pek meraqlı. Biz ayvanlar ve ayvanat bağçaları aqqında laf yürsetemiz. Ve yasağan şeyimiz de tamam bu mevzunen bağlı olacaq. Bugün men çepçeni yasacam. Men ise tavşançıqnı yapacam. Amma bu böyle kiçik oyuncaqlar, yani breloklar olacaq. İşimizni başlaymız, dostlar. Birinciden bizge topuzçıqlar kerek olacaq. Asılında bizim programmamıznı diqqatlı seyir etken balaçıqlar bu topuzçıqlar nasıl yasalğanı endi bileler. Amma biz daa bir kere hatırlatacamız. Birinciden biz karton parçaçığını alamız ve onı qatlap, onıñ üstünden yipni saramız. Ne qadar çoq yipni sarsañız, o qadar siziñ topuzçığıñız pos olacaq. Ve qasamız. Doğru. Endi, dostlar, ortada olğan yipni biz qaldıramız, amma kâğıtnı yavaş çıqarıp almağa kerek ve yipni baylaymız. Endi, balalar, biz bu olğan yiplerniñ ortasından kesemiz ve poslatamız. Men bitirdim. bizim ayvanlarımızğa elbette qolçıqlarnı, betini ve başqa parçaçıqlarnı yasamağa kerek. Onıñ içün biz fetrni qullanacamız. Bütün parçalarnı azırlanğan soñ, biz olarnı bizim topuzçığımızğa sıcaq tutqal vastası ile yapıştıramız. Sıcaq kleyni qullanğanda, dostlar, pek muqayt olmaq kerek, çünki o pek sıcaq ve siz elleriñizni pişire bilesiñiz. Onıñ içün büyüklerniñ yardımı ile onı qullanmaq kerek. Balalar, biz breloknı yasaymız, onıñ içün onıñ töpesine mahsus zıncırnı yapıştırmaq kerek. Bu saña. Brelok azır. Kördiñizmi, balalar, öz elleriñiznen nasıl meraqlı şeyler yapa bilesiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Çeber elçikler rubrikasından ayrılmañız, sağlıqnen qalıñız. Körüşkence! Rubrikamıznı seyir etken soñ, men seniñ sözleriñe 100% qoşulam, Arzı. Mühbirlerimizniñ ilhamı soñsuz. Ebet, olar bizim er bir yayınımızğa yañı şeycikler uyduralar. Bu iş içün balaban istidat kerek. Şimdi ise mevzumızğa qaytmağa teklif etem ve Qırımdan ilhamlanğan insanlar aqqında subetimiz devam eteyik. Yuqarıda levhamızda kösterilgeni kibi, böyle insanlar pek çoq. Ebet, biz olarnıñ episini adlarını aytsaq, vaqıtımız yetmez. Amma bir qaç erbap aqqında aytmağa borclumız. Razım senen, Arzı. Yuqarıda biz Puşkinni hatırlağan edik. Kel bu mevzumızda tafsilâtlıca toqtayıq. Men yayınımızğa azırlanğanda böyle bir malümat oqudım, Puşkin Qırımğa on doquzıncı asırnıñ başında kelgen. Men ise onı Qırımğa yaqınlaşqanda aytqan şiirniñ satırlarını hatırlatmağa isteyim. Men uzaq bir yalı körem, şarqiy topraqlarnıñ tılsımlı vadiysini. Ebet, tamam bu sözler yarımadamız aqqında aytılğan edi. E sen bilesiñmi, Arzı, bu şair Qırımnı körgeninen begenmegen. Olmaycaq şey, sen ne aytasıñ, Aliye? Doğrusını aytam. O kelgende tamandan keçip kelgen ve birinci olaraq Keriçni körgen. İşte bu şeerni begenmegen. Şeer dep aytsa Aliye, men onı bilem, Keriçten ğayrı o daa Kefeni begenmegen. E, Puşkin bu şeerler meni iç de meraqlandırmadı dep yazğan. İlham mevzusını kötergeniñ yahşı oldı Arzı. Kel seyircilerimizge nevbetteki levha köstereyik. Soñ ise Puşkin mevzusına qaytarıq. Qırımnıñ şarqına bir çoq belli insan aşq olğan. Olarnıñ sırasında kimler bar eken? Bugün bu mevzuda biz belli Maksimilian Voloşin degen insan aqqında aytmağa isteymiz. O, yarımadamıznıñ Kefe civarında yerleşken Koktebel meskeninde yaşağan. Amma bundan evel dünyaca belli erbap Avropanıñ bir çoq şeerini ziyaret etken ve meşur Parijde yaşağan. Anda o, özüni ressam kibi belli etken. Koktebelge kelgende ise onı felsefeci, terciman, tenqitçi ve atta arheolog kibi bileler. Qara deñizniñ yalısındaki Koktebel, Kefe şeerinden 20 kilometr uzaqlıqta, tamam belli Qaradağ yanardağınıñ eteginde yerleşe. Bu yerniñ acayip tabiatını mında kelgen er bir erbap sevgen. Voloşin de öz vaqıtında Koktebelniñ manzarasını, iklimini begenip, bu yerlerde ev qurmağa qarar alğan. Onıñ evi yigirminci asırlarnıñ başında peyda olğan ve çoqusı tarihçilerniñ aytqanlarına köre, yerli manzarağa pek uyğan. Voloşin özüniñ evini sanat erbaplarınıñ raatlığı içün qurdım dep añlatqan edi. Kerçekten de onıñ evine bir çoq ressam, şair ve yazıcılar kelgen. Bugünki künde ise mında müzey yerleşe. Voloşinniñ evinde onıñ ayat şekili aks olunğan. Bu şekilni saqlap qalmağa onıñ yaqın aqrabaları, soñra ise müzey hadimleri yardım etken. Bugün de bugün müzeyde 60 biñden ziyade eksponat saqlanıp tura. Olarnıñ sırasına qadimiy ve siyrek rastkelgen kitaplar da kire. Olarnıñ episini Voloşin özü toplağan. Ondan da başqa müzeyde ressam ve şairniñ şahsiy şeylerini, ev müitini ve elyazmalarını körmege mümkün. Ayrıca diqqatnı müzeyde Voloşinniñ yaz çalışma odası qazandı. Bir körünişte adiy bir oda. Mında erbapnıñ şahsiy şeyleri, resimler, belli insanlarnıñ eykelleri tura. Bu yerde Maksimilian uzun yaz geceleri öz eserleri üstünde çalışqan. Amma bu odanıñ bir sırı bar eken. Öz vaqıtları belli erbap cenkte iştirak etken adamlarğa yardım etken ve mahsus gizli odaçıqta olarnı saqlağan. Tamam bu resim artında bu sırlı odaçıq yerleşken. Voloşinniñ evinde er vaqıt meraqlı sanat aqşamları keçirile edi. Bu adet şimdiki künde de devam etmekte. Mında edebiyat aqşamları, ilmiy toplaşuvlar ve edebiy konkurslar keçirile. Şarqiy Qırımnı bizler de begendik ve er bir seyircimizge mında kelmege teklif etemiz. Meraqlı levha olğan mühbirlerimizge sağ oluñız deymiz. Puşkin Qırımnı ziyaret etken vaqıtta Bağçasarayğa da varğan. Bunı men bilesem, çoq adam bile. Çünki Hansaraynı körgen soñ, o özüniñ belli Bağçasaray çeşmesi adlı poemasını yazdı. Qırımğa kelip ketken soñ, o bir qaç yıldan Hansarayğa ve onıñ Selsebil fontanına bağışlağan balaban eserini yazdı. Lâkin böyle baqsaq, o Bağçasarayda tek bir aqşam bulunğan. Amma o yerler şairge pek tesir etken. Onıñ içün yıllar keçken soñ o öz eserlerinde Qırımnı unutmağan. Bu belli şair, men bilesem, yalı boyu ve Qara deñizni pek begengen. Çoqusı edebiyatçılarnıñ aytqanlarına köre, Puşkinniñ masaları da Qırımda doğğan edi. Puşkin Qırımnı pek begengen, o mında atta yer almağa istegen. Demek, bu adam da öz vaqtında yarımadamızğa aşıq olğan. Yuqarıda endi biz bir çoq kereler aytqan edik, Qırım bir seni lâqayt qaldırmay. Ondan da başqa Qırımnı er kes sevgen ve onen ilhamlanğan. Puşkinden soñ bu yerlerni daa çoq yazıcılar ziyaret etken. Ve olarnıñ episi yarımadamızğa sıq-sıq kelip ketken. Şimdi ise, dostlar, keliñiz nevbetteki rubrikamıznı seyir eteyik. Şarqiy Qırımda seyatlarımıznı devam etemiz, dostlar. Keliñiz, bir belli insan aqqında da tarif eteyik. Belli olğanı kibi, Kefe şeeri tek özüniñ acayip manzaraları, deñizi ve plâjlarınen meşur degil. Onı belli etken bir noqta daa bar. Bu da İvan Ayvazovskiyniñ resimler galereyası. Bu galereyada ressamnıñ müellifligi altında yaratılğan bir çoq resim toplanğan. Ayvazovskiyniñ resimleri bu Qara deñiz manzaraları. Onıñ içün Ayvazovskiyge marinist dep aytqanlar, yani deñizni çeşit şekillerde tasvir etken ressam. Ayvazovskiy Kefede ermeni ailesinde doğğan, ilk tasilini Aqmescitte alğan. Soñ ise Sankt-Peterburg şeeriniñ ressamlıq akademiyasında oquğan, Avropanıñ bir çoq şeerlerinde de öz tasilini devam etken. Doğma kefeli olğan ressam künlerniñ birinde özüniñ evinde müzey açmağa qarar alğan ve on doquzıncı asırnıñ soñunlarında öz maqsadına yetken. Bu müzey birinci künlerinden öz populârlığını qazanğan. Ressam özüniñ galereyasını Kefe şeerine bağışlağan. Aynı bu künden başlap mında müzey öz sergilerini numayış etken. Bugünki künde Ayvazovskiyniñ müzeyinde 12 biñge yaqın resim ve çeşit başqa eksponat yerleşe. Olarnıñ dört yüzü İvan Ayvazovskiyniñ şahsiy eserleri. Onıñ içün Kefe müzeyi Ayvazovskiyniñ eñ büyük eserler kollektsiyasına mensüp dep sayıla. Onıñ eñ belli eserler sırasına Deñiz, Koktebel, Aqyar reydi kibi resimler kire. Mında kelgen er bir ziyaretçi onıñ eñ balaban sayılğan Dalğalar arasında resimini de köre bileler. Bundan da ğayrı, Ayvazovskiyniñ ustahanesinde ressam öz vaqıtlarında çalışqan molbert ve fırçılarını da körmege mümkün. Tek tasavvur etiñ, yuz yıldan ziyade evelsi qullanılğan şeyler bugünki künge qadar saqlanıp qalğan. Böyleliknen, dostlar, biz Kefeniñ bir çoq abidesini ziyaret ettik, amma seyaatlarımız devam ete. Arzı, sen farq ettiñmi, biz aytqan insanlar Yalıboyundan ğayrı, çoqusı Şarqiy Qırımda yaşağanlar. Ebet farq ettim, bu esasnen Eski Qırım, Köktebel ve Kefe etmişkenler. Yalıboyundaki şeerler arasında bu insanlar Yaltanı seçeler. İcadiy insanlar içün Qırım muqaddes köşeçik olğan. Bu insanlar Qırım topraqlarını sevgenler. Onıñ deñizini ve avasını şifalı dep sayğanlar. Meraqlı, yarımadamıznıñ şarqiy tarafı tabiatnen iç de ayırılıp turmay. Amma belli insanlar yaşamaq içün aynı bu yerni seçkenler. Demek, olar bu meskenlerniñ iklimini begengenler, belki örmesiz qayalarnı sevgenler. Kerçekten de begendiler ve sevgenler. Çünki böyle olmasa, olarnıñ Qırım aqqında eserleri böyle dülber olmaz edi. Men ise bizlerge faydalı bilgiler aşlağan ocalarımıznı dersini baqmağa teklif etem. Selâmü aleyküm, güzel balaçıqlar! Men bugün sizge pek meraqlı bir ikâye azırladım. Bilemiz ki, Allahu Tealâ daima insanlarğa peyğamberler yollağandır. Peyğamberler ne içün kerek? Nasıl ki, mektepte ocalar ne içün kerek olsa, aynı şekilde peyğamberler de o maqsatnen yollanılğandır. Peyğamberler bizge Allahqa nasıl yaqın ola bilecegimizni köstere ediler. Keliñiz bugün Yunus peyğambernen tanış olayıq. Yunus peyğamber özü Ninova halqına yollanılğan bir peyğamber edi. Amma o halq iç Allah'ın sözüni diñlemegen, yaramazlıq yapqan ve pek-pek ğururlı, böyle yaramaz, pahıl insanlar ekenler. Yunus aleyhisselâm pek çoq vaqıt olarnı Allahqa ibadet etmege davet etken. Yeter, bıraqıñız bu yaramaylıqnı, yalan aytmaqnı, keliñiz Allahqa inanıñız, Allah sizge büyük cennetlerni azırlağandır, dep vade etkendir. Lâkin yaramaz insanlar, terbiyesiz insanlar onıñ sözüni diñlemeyip, oña çeşit türlü aqaretler aytqan ekenler. Yunus aleyhisselâm dayanamadı ve Allahqa muracaat etti, Ey, Allahım, meni bu yaramaz insanlardan qurtar! Allahu Teala oña şöyle dedi, Ey Yunus, 40 kün bekle, ondan soñra ayrıla bilirsiñ. Ve Yunus aleyhisselâm da o şeerde 40 kün beklep, beklep olarnıñ yaramay laflarına, olmaycaq davranışlarına sabır etip beklegen. Lâkin 37 kün keçken soñ endi sabrı taşqan ve Yunus aleyhisselâm aylanıp şeerden uzaqlaşqan. Bu şekilde Yunus aleyhisselâm O yerden uzaqlaşqan soñ, bir gemige oturğan, başqa bir memleketke ketmek içün gemige oturğan. Lâkin ne olğan? Büyük bir fırtına başlağan ve bu gemi anda, mında dalğalar arasında qalğan. İnsanlar ne yapacağını bilmey eken. Bazı insanlar Buddağa inanğan, bazı insanlar, bilmem, İsağa inanğan, bazılar buna inanğan. Er kes kimge inansa, oña dua etmege başlağan. Ve Yunusqa da degenler, Sen de Rabbine dua et, belki bizge yardım eter. Amma Yunus añlağan, ne içün bu fırtına qoptı? Çünki Yunus söz diñlemedi. 40 kün beklemek kerek edi, o evelce ayrıldı. Üç kün dayanıp olmadı olarğa. Onıñ içün olğanını añladı Yunus. Lâkin ne yapsın, deñiz ortasında ve bu gemi dalğalar arasında anda, mında yuvarlanmaqta. İnsanlar episi ağlap, qorqu içinde dua eteler. Ve insanlardan birisi, kapitan böyle degen, Men bellesem, aramızda bir günahkâr insan bar. Keliñiz onı deñizge atayıq da, ondan qurtulayıq. Amma kimse özüniñ günahkâr olğanını qabul etmegen, Men bir şey yapmadım, men bir şey yapmadım degenler. Amma Yunus aslında sabır etip olmağanını bile edi, üç kün dayanmadı ve dedi ki, E, bu menim yüzümden, men günah işledim, meni atmaq kerek. Men daa üç kün beklemek kerek edim, insanlarnen mabetlik içinde olarğa añlatmaq kerek edim, lâkin men sabır etmedim, meni atıñız degen. İnsanlar tutalar, özleri onı acıylar, çünki o bir peyğamber. Tutıp onı suvğa atalar. O anda, aslında biz anda olsaq, elbette, suv içinde boğulıp qalır edik, soñumıznı da kimse bizni tapmaz edi. Lâkin Yunus aleyhisselâmğa Allah yardım ete, çünki o Allah'ın sevgen qulu edi. Yunus deñizge tüşken vaqıt Allah balaban bir balina yollay, büyük bir balıqnı yollay ve bu balıq onı yuta. Bu şekilde Yunus. Kene de qorqu içinde, ya men qayda tüştim? Bu nasıl bir yer? Balığın qarnında olmaq, tüşünesizmi, nasıl qorqunçlı bir şey? Yunus üç kün balıqın içinde otura. Lâkin tek oturıp beklemey, dua ete ve Allahtan afu soray. Üç kün keçken soñ, acayip bir aylanmalar başlay, bu balıq içindeki suvlar qıbırday-qıbırday. Yunus dey ki, Ay, bittim, şimdi meni yutar, meni çaynap da aşar ve menim iç izim qalmaz bu dünyada, dep qorqa. Lâkin Allah Taalâ onı qurtarmaq niyetinde edi. Ve bu balıq yalığa kelip, bütün içindeki suvlarnı çıqara ve aynı şekilde Yunus da yalıda özüni tapa. Bu şekilde Allah Yunusnı qurtara, lâkin o alsız, küçsüz bir şekilde yalıda yatqanı vaqıt aqılına ne kele? Ya men vazifemi bitirmedim, qaytayım da bu insanlarğa kene Allah aqqında añlatayım. Elbette, böyle acayip bir ikâyeni eşitken insanlar pervasız qalmay, olar episi iman eteler. Ve bütün Ninova halqı bu ikâyeni eşitken soñ, nasıl Allah onı qurtardı, nasıl Allah onı sınadı, bunı duyğan soñ, Episi bir ağıznen Lâ ilâhe illâllah dep aytalar ve episi müslüman olalar. Ve bu şekilde aynı o kün Allah'ın azabı kelmekte edi. Töpede bulutlar toplandı ve bu sözlerden soñra bulutlar yoq ola ve insanlar bu azaptan qurtulalar. Ocalarımızğa sağ oluñız deymiz. Dersimiz er vaqıt kibi olğanına pek meraqlı oldı. Bizni baqqan dostlarımız özlerine kerekli bilgiler alğandırlar, dep ümüt etemiz. Körgeniñiz kibi, dostlar, bizim bugünki kezintimiz böyle edebiy ve sanaat çizgilerini taşıdı. Men bilesem, bizler Qırımnı böyle şekilde de tanımaq kerekmiz. Demek, bugünki mevzumız bizim tasilimizni de köterdi. Şimdi ise nevbetteki luğatçıq rubrikamız. Balalar, luğatçıq rubrikamıznıñ vaqıtı keldi, demek ki, şimdi biz ana tili bilgilerimizni zenginleştirecemiz. Bugünki mevzumız pek meraqlı ve biz seyatlarımıznı devam etemiz. Şimdi ise programmamız devamında yañğırağan bir qaç yañı sözlerni yazıp alacamız. Yazıcı, pisatel, şair, poet, ressam, hudojnik, tedaviylemek, ozdorovlât, çetel, zagraniçnıy, ecnebiy, inostrannıy. Çevirilmek, perevoraçivatsa, prevratitsa. Sanatkâr, deyatel iskusstva. El yapma, ruçnaya rabota. Alim, uçenıy. Felsefeci, filosof. Terciman, perevodçik. Tenqitçi, kritik. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı yazıp aldıq, endi ise tek ezberlemege qaldı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Ana tilimiz birinci yerde, dostlar, bunı unutmayıq. Luğatçıq rubrikamız er vaqıt bizim ana tilimizni zenginleştirmege yardım ete. Er vaqıt olğanı kibi, arqadaşlar, bizler öz mevzumıznı daa devam etmemiz mümkün edi. Amma ne yazıq ki, efirdeki vaqıtımız soñuna keldi. Biz sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Körüşkence!